Bueno, gente, corté la grabación accidentalmente, la grabación anterior, porque como escuché algo y estoy yo aquí solo ahora mismo, pero me quiero arriesgar para grabar todo esto. La naturaleza, los animales. Wow. Miren esto. Vamos a seguir. Ya estoy empezando a sudar ese calor. Le dije a papi que encontré un lugar aquí que estaba medio cerrado, pero podía pasar por el ladito. Y por curiosidad me metí y no encuentro esto. Espero que nadie me vea. No sé si esto sea privado o algo ahí. Eso no sé. Un tarado, pero esto es demasiado. Ya está bonito, bien caluroso. Esto es lo que me gusta. Estar en contacto con la naturaleza constantemente. Es lo que siempre he buscado.
Aquí está. ¿Hasta dónde llevará esto? Esto sigue por ahí. Creo que en algún punto voy a tener que devolverme porque la verdad que esto está... Ah, tampoco me caigo. Bueno, ya vamos a regresar. Se me regalé un poquito, por lo menos no se cortó la grabación. Voy allá, porque no voy a llegar nunca. Fuera por la noche, fuera peor y sin linterna. Que hoy señor Guillo va a estar grabando a su canal.
Me voy a contar que se está haciendo larga la grabación.